Bienvenidos a una expedición por los climas más extraños del sistema solar. Lo que para nosotros es normal, en otros mundos es fascinante. En Venus, las nubes son de ácido sulfúrico. Imaginen una lluvia ácida tan extrema que se evapora antes de tocar el suelo. En Titán, la luna de Saturno, llueve metano y etano líquidos, llenando ríos y lagos en un paisaje alienígena donde el clima funciona de una manera completamente distinta. Pero lo más increíble ocurre en las profundidades de gigantes helados como Neptuno y Urano. Allí, la presión es tan fuerte que el carbono se transforma en diamantes sólidos. Literalmente llueven joyas preciosas. Sí, una lluvia de diamantes que parece sacada de la ciencia ficción. El universo está lleno de misterios que desafían nuestra imaginación. Cada mundo tiene sus propias reglas y fenómenos por descubrir.